Inhle ayihluphi umuntu ngoba umthambo ngowakhe makahambe onanisa ngomthambo wakhe. Asixole lapha insindiso lendishumayelayo. Akusindiswa ngapha kulalwe ngapha kusindiswe ngapha kuyalwa. Insindiso. Asuka nayo ngapha elwandle St. John's. Insindiso. Ishumayela ndiphinde ndiyongqenqa ndijonge phezulu ePort St. John's ndisashumayela insindiso. Ngoba ngithakazo zonke ezanto namzona. Ndishumayela nje ndityhala isifuba ngaphandle. Uzala abafana osiyothula nabo benza into engazange yenziwe nguyise bayolala ufuze bani. Amen. Ufuze bani ndlovu. Uyibone kubani? Akho umuntu umnafuka uthi ongemapha ndabonela kutata kuyafela. Kangoku ipractice yokufela ithathwa phi? Ithathwa phi? Thathwa. Yo. Insindiso bazalwane, ndishumayela insindiso. Ndithi bonke abantu abaxakwe ngumthambo mabahambe bothini bogqibezela. Khathele. Nyandiva amantombazane. Akasindiswa umuntu ofebayo esikolweni, akasindiswa. Makaqala ukugqiba leyo bufeba igqibe esikolweni. Hallelujah. Abuye mhla wagqiba. Insindiso le ndishumayelayo futhi ndizoyishumayela ndide ndiyolala eboxini. Ndayiqala ndimncinci ndina 42 years ndisayishumayela namhlanje. Akuzutshintshwa nto. Ayakutshintshwa kwanto. Ntona qha kubekwa ivangeli qha. Ya. Ya akuzutshintshwa nto. Akuzutshintshwa nto bawundlovu. Sibeka ivangeli endezana nalo ivangeli ndiqhamuke emampondweni ndilimpondo mina endaqhamuka nalo ngapha ivangeli alilali mntu. Amen. Khululeka ngomkakho. Hayi khululeka. Amen. Phola. Ya kuba kuzunalo mfazi wami ecaweni. Cawe. Bandikhathele mfana usibali wami ndakufowunela. Sibali ndohlule lento yokusindiswa. Ayizundohlula ngaphakathi eholweni. Xa indohlule mandiphume ngomnyango ndihambe ndiyothini ndiye kule ndawo ndohluleke kuyo. Ngiyonesa yona nginike nini iBhayibheli. Futhi ayikho lonto ngaphandle kwabantu abaxakiweyo. Udla ngokuthi unkosikazi athi hayi abantu tata boyika wena ngoba umenyango esibayeni ngomfana. Kona inkomo xa uke wena wazidedela wozela walala zongena ensimini zibhuqa umbona wabantu. Nithi nina bhewuza nithi ninomfundise uxela into ongalali buhlayo uyikela ukoti wakho ubuyolalwa le ndoda inzima le ndoda ibukhali. Awuthathi nomkakho uhambe naye ubanjwe ngubani khokhelwe sisifebe kodwa unengqondo. Nonsense. Amen. Incwadi kaTito chapter 2 siqala kuverse number 11. Kaloku uThixo usibonakalisile isisa sakhe ukuze asindise lonke uluntu. Oh. Ngaso safundiswa ukuzilumla kwizinto ezisahlukanisa noThixo. Siyazithini bangcwele? Siyazilumla. Hayi ithi umfundisi okulumlayo bhewuza. Ithi ngibani ozilumlayo? Siyazilumla. Nomfundisi must be uyazilumla. Uyazilumla. Umfundisi lo. Shi. Ithi ngabantwana batheni bona bahambe bekhangela amadoda. Yazi nina abafana bami ake ndinixelele inyani. Mawuzozeka basoba ukuzeka iqalakatha sabe mntana
Nansi share yami. Share kabani? Yami. Ufuneka nivuke. Usemhlabeni apha. Nansi share yami. Ingozi must be ingozi. Ingozi. Yayibona? Lize kum elidikazi. Lize kum njalo. Yabona ke idikazi aliphumi lingaphathanga. Aliyenzi lo nto idikazi. Idikazi liphadle linqonile. Soze liphume lingaphathanga. Liphiwe ntoni? Imali. Ngomso myanga. Ufika wena uthi uyazeka umfazi. Ukudlula uba ubethandana. Ngekungcono ba kuthiwa ubethandana kuphela. Wonke umuntu uyathandana nani nasizwa nithandana. Andithi hlobo. Alright asimbeke ityala. Kodwa yabona 50 rand. Niyijonge le 50 rand. Le 50 rand. Le uzomzeka masibulele uba wedlule kwi-50 rand. Ndiqhela ukumphi 50 rand. Ndiqhela ufike nenye i-50 rand ithi ngomso makovume omnye. Because nxa sidityaniswa zibe mbini uthathwa kum kuyothathwa kuwe kuyothathwa kutoti kuthathwe. Uyayibona? Now afike amadoda anganangqondo. Hey. Uthena. Hayibophi. Umqokoleni. Igama lakho umqokoleni. Thatha lo ehafu. So into ezokwenzeka yabona mawuthe wamzeka manje ndithembisa abafana bami into efanele nilumke kuyo funeka wenze sure intoba akasoze alale unkosikazi wakho engenamali. Uxelela intoni umqokeleli beqhele ukungenisa imali and nasegoli lo suka apha emakhaya wotshona egoli uthele 1000 zithumela kuye. Soze yabona ngo seningene engxakini uzibona sowuphakathi ungene engxakini ndithi uzomzeka provided funeka ube nesiphaza sikhetshe kuye yonke imihla ubepha imali engenayo. Mhla wacaca nsizwa uba makulalwe kungekho mali ndiyaxelela uphunxukile. Utheni? Uyoqokolela uphinda apho wayesuka khona ekuqokoleleni. Uyoqokolela uyaqokolela uthi saba uya emqokoleli. Umuntu athiwa nguCharman phakaphako akekho napha kunelibotho lamntu abethi impembe kanjalo ke lapha alimpembe kuphethe seconds into enjalo. Amen. Akukho nto embi njengentombazana le mkhwaba uqale ehedeni umkhwa ukulalwa ngemali ize lo mkhwa ubaqhewule ile
kufuneka uba makalalwe ngemali wena ndoda ke wangabi nayo likhulile ishokolo Awunolala. usifake eshweni funeka usebenze umqolo ipilisi ukhangela ipilisi umqolo zomqolo uphile ngenoflex ubaze zomqolo ukwenzela ntoni walalwa emncinci ebhatalwa ya lento isenziwa nxele zizibhanqa zamadoda angena ngqondo ngoba ukulala mama xa ndithe kuwe masithandane akunanto akwenza namali akuthengisa ukulala yithi ka wena mama Nxele andifuni ubuthe uyafuna uthethe ukuthi uvume ngantoni ngomzimba wakho njengoba nami ndithwelo wami ndiza kuwe ithethe ukuthi ke ngoku kange sithethe mama ngesibhathi nawe njengokuyititshala ungazeli nesibhathi umosha uthandana kwethu zana esibhathi buniveni thini ndinga imali uyangoka andifuni nongoko ngoba nami andifuni uba nginongoko kaloku so babuye phaka abantu mahlafu bazosimoshela intsindiso yethu babuya nalo mkhwapha bazozekwa pangaphakathi basimoshela intsindiso le Amen. Jesus. Hey, Somandla. athi mandimpe imali ndimpe akho hayi enye into mina oko masibulele ndandilihetheni sake ndithandane namageza igeza umuntu oqhasa indoda ligezela hayi ngokwendalo mina ndasiba ndime efandiqhasa ya sokwenza lithini igeza walikathixo igeza izitholela amaphepha Amen. leso sinene sihlanjwa phi egezini Thixo nakwiminqweno emibi sifundiswe nokuhlala singathu sinyanisekile Oh, madoda. nokuhlonela uThixo kobubomi. hayi mama yekubaleka man phinda yekubaleka funda kancinci Qala kuverse 11. Kaloku uThixo usibonakalisile isisa sakhe wayibonakalisa inqaba yakho thina ewe ukuze asindise lonke uluntu. Ngaso safundiswa ukuzilumla kwizinto ezisahlukanisa noThixo. sifundisiwe hey bomakoti sifundisiwe izinto ezisilumlayo zonke izinto siyazilumla kwezinokusohlukanisa noThixo siyazilumla funda Nakwiminqweno emibi bi sifundiswe nokuhlala singathu sinyanisekile nokuhlonela uThixo kobubomi. sifundiswe nokuhlala senjani na Singathu sinyanisekile. siphinde sibe njani masibe ngathu siphinde sinyaniseke masithi sindiswe thathu uthinzi ungamani ujekijile ihloko kumakhelwane kumakhelwane wakho amen hey oh kunzima ufela efuneka ujika nomelwane lo Oh. Sihlaleni bantwana bathixo sinjani sinyanisekile ngoba sifundisiwe and lemfundiso ndiyifundisayo kwawude kuyobuya uYesu uclose system takatata ndiyibeka ngoluhlobo hayi akho noba kuthiwe hayi komane kumane kuzanywa akuzumane kuthiwani akuzanywa intsindiso ayizanywa intsindiso uphakamisa isandla mphela uYesu wena esigqibo sakho ugqiba kwakho khomntu uzobe sizelwa apho enxa kufelwe indoda nokwanja besemncinci kodwa yabonakala semncinci yemani mamela imfundiso yami ithi kunobufebe hamba xa ungaphansi kwe-60 years yokwenda utshitshise ukholo lokuqala ungabalwa xa wakwe wakholwa
uyoqalela ngokwenda ngoba ngeke umkhonza uThixo ngaphandle kokuchukunyiswa isinene. Oh. Amen. Ngokwenda futhi ngisho ndifumana inkomo kaloku uzolotyolwa kum usista alumfazi omnina wami lo anolotyolwa noba kuphi uzolotyolwa kum ngisho ndifumana inkomo. Loo nto uyayithanda uThixo uthi kunoba mabazomotsha ecaweni omakoti uthi mabende xa behlulwa imizimba yabo nothi bakuzofetywa ecaweni akayifuni loo nto uThixo. Haleluya. Kanti mama iphende iBhayibhile yakho. Senjenjalo sikhangele ngethemba kulomhlaya kuvela ngawo enobungangalala uThixo wethu omkhulu. Senjenjalo bazalwane sikhangele ngethemba kulo uyovela abantu mabangahlali manje ingathi sizophelela kulomhlaba. This world is not our home. Siyegqitha bazalwane khona kubiwa khona. Singothi eBhayibhile zona zabanye zobandulela ezabanye zoba bazoba lixesha beqhuba singabona kodwa sizobalandela mase kuyemgwebeni. Amen. Uyayiyo uThixo ndimbekile abantu benza umvubo mazimba entsindisweni hayi ngomvubo mazimba entsindisweni. Insindiso izinto ibenye. Yahlupha-ke nala madoda ngoba naxa izawuseka kufuneka iqale iyogximfa umzimba wakho isogqiba amamtsha ivele ngakuzini ubuye sowuliphanga oyo funeka usibhokoqalela waphela nawuyachama-xama awuphelile uyebona yeyi. Amen. Umthatho ufuna ngesinene nxele. Niyaliva amantombazane awufunwa ngesinene umthatho. Uzinto zakho umfundisi zokucela abawusindisiwe. Khona zona izisu zasixelela bakwanjaphi. Ithemba. Oh. Hayi ithemba liyavela esiswini. Funda ma. Nguye owazenza idini ngenxa yethu wasikhupha ekudeleni umthetho wasenza abantu bakhe alungileyo. Silangazelela hayibo anithethe bandle ithane abalangazelela ukwenza okulungileyo. Abalangazelela ukwenza Singabantu bakaThixo abalangazelela ukwenza okulungileyo. Singabantu bakaThixo abalangazelela ukwenza okulungileyo. Zizo ke ezo ingongoma oma uzifundise usebenzisa igunya lakho ukhuthaza ungxolisa makungabikho umuntu ukudelayo. Hayibo ma kawuphinde. Zizo ke ezo ingongoma oma uzifundise usebenzisa ungxolisa makungabikho umuntu ukudelayo. Amen. Kokwandelelo kulento intona siyashumayela uYesu obethelene esiphambanweni sancedwa senzelwa thesha inceba safelwa yiyo lonto sikhupha izifuba sishumayela usindiswa singathu singenasazela sisigwebayo sinyulu ngokwenza ukuthanda kwathi. Incwadi yokugqibela uPetros ngokuqala chapter 1 verse 15 no verse 16. Uyigqibile le nto ayimandi ka? Ewe tata yokugqibela. Hayi. Ivesi yokugqibela. Oh. Ziphatheni ngokwemilowo yakwaThixo. Ziphatheni kanjani ke nina bancane? Yaziphatheni njengabantwana bakaThixo. Phatheni njengabakaThixo. Masingaphili bazalwane sibonwe entweni sisidla insipho sasehedeni esingadlwana ihagu. Umzalwane bona etywaleni uThixo ufuna lo mzimba le tempile ibeke umzimba onjani
umzimba itempile kamoya so kufuneka uphile ubungcwele umzimba kodwa nako ndiyorhaqa utywala umzimba kaloku incwadi yeBhayibhile zimanya nesifebe unyamanye naso Oh. usimanya ngophi umzimba nesifebe usithi usendisiwe uzosebenzisa uphi umzimba kulazela mama Kwinto yonke yibani ngcwele kaloku uThixo onibizileyo ungcwele. kwinto yonke bazalwane masibe njani na masibe ngcwele masibe njani ngcwele Kanti ke kaloku uThixo osibizileyo bazalwane unjani ungcwele ube ngcwele faku enhliziyweni ngoba kukho izono esenhliziyweni ezonakalisa abantu umbona umuntu ehamba kanti bonke abafazi bethu basenhliziyweni kuye manyana senhliziyweni Amen. bona intombi ihamba kanti insizwa zonke iziqulathe enhliziyweni yayo bonke hayi ndiyakhanuka hayibo sindizwe njani nale yami ikhanuka Phela mama kwinto yonke yibani ngcwele asibe njani abantu abakwethu asibe ngcwele kaloku uThixo onibizileyo ungcwele. uThixo osibizileyo unjani na ungcwele Kanti ke nezibhalo zitsho ukuthi yibani ngcwele ukuba mna ndingcwele. nezibhalo zithi yibani ngcwele ngokuba nami ndinjani na sifikelele esiphelweni lemfundiso ndiyititsha namhlanje ithethwe nguThixo sikhonze embenengeni uThixo wathi uThixo mandifundise ibandla ngobungcwele ayo mfundiso esuka kum ithethwe nguThixo angathetha kuThixo kukhona umonakalo amen angathetha khontoni monakalo cela umngeni kuwe wonke umuntu sime ngezinyawo elona lo wathi inkosi worshipers dumisa uNkulunkulu